Вӑхӑтра та туллин тӳлемелле. Чӑваш Енри 24 пӗрлешӳ 52 миллион тенкӗ ытла шалу укҫи парса татман. Вӗсенчен вунҫиччӗшӗ панкрута тухнӑ. Шӑп тӗп парӑм 48 миллион тенкӗ ытла вӗсенче. Ӗҫ инспекцийӗсене ҫӑхав ҫыракансен шучӗ ӳссех пырать. Тӗпрен илсен вӗсем пурте шалу тӳлеменрен пулӑшу ыйтаҫҫӗ, пӗлтерет Чӑваш Республикин тӗп ӗҫ инспекторӗ. Ӗҫ инспекцийӗпе Чӑваш Ен прокуратури предприятисене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах парӑмлӑ пӗрлешӳсене. Шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳлеменни саккуна пӑсни пулать. Ҫак сӑлтавпа кӑҫал кӑна 264 ертӳҫӗне административлӑ явап тыттарнӑ. Пӗтӗмпе 7 миллион тенке яхӑн штраф ҫырса панӑ. Республикӑри тӑхӑр предприяти пуҫлӑхне вара уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Вӗсен материалӗсене следстви органӗсене ярса панӑ. Хамӑрӑн инспекци ытти Чӑваш Республикин министерствисемпе тӑрӑшса ҫак укҫана ӗҫлекен ҫынсене вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр ирттернӗ ӗҫсемпе кӑҫалхи 11 уйӑх иртсе кайнӑ хушӑра ҫынсене укҫа-тенкӗ ҫитернӗ 1995 ҫынна ҫитернӗ. Ҫак вӗсем пӗрле илсессӗн пӗтӗм ӗҫлесе илнӗ укҫи вӗсене ҫитерни 38 миллион ытла пулать. Шалу укҫине паманни нимӗнле предприятире те пулмалла мар. Патшалӑх шайӗнче ӗҫлет-и вӑл е уйрӑм усламҫӑ йӗркеленӗ пӗрлешӳ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрӗслевҫӗсен вара предприяти ертӳҫисемпе хутран-ситрен мар тӑтӑшах ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов.